Mungga hte anhte n-gun jawm la ga, ngai hpe matut na next slide hpe sa ya rit. Dai ni na ga baw gaw, Satan na nga shat i, dai ni dai majaw ngai PowerPoint hpe welcome ngu galaw shaloi, ndai nga myek tan bang da ai, dai ni na i ga baw hte loi mi byin na matu i, loi mi hasat na matu, Satan na nga shat i, nga shat nga yang ya, yawng mani taw sai, ngai mung nga myek ai, grai myit lawm ai, kadai naw nga myek ai myit lawm ai kun, nang gaw, lawm lawm wa la ni rai na i, taw ya, sama ten re yang gaw, anhte nga grai myek ai i, grau na anhte ni grai myek ai shara gaw, Oklahoma na Denison Dam nga i, wora hkran Oklahoma nga myek di pyi dai gaw wa zinglum ai, dai gaw wa myek ai i, anhte nga myek yang, anhte pyaw ai i, nga shap mai lu mari sha na n rai nga ting, anhte ndai nga yi ge kayat da ai, hka tsi hte kayat da ai nga hta na gaw, myek na sha ai gaw, grau na English hku nga yang fresh byin ai i, grau lat ai i, lasat ai, grau lat ai i, fresh byin ai. Dai a majaw anhte gaw sa myek na ahkying ten du hka, anhte ni myek na sha ga ai. Nga myek, nga myek ya anhte next slide kaw bai yu ga i, anhte ya myen ni ra sha ai nga, nga myek yang ra sa na ni gaw hpa baw i nga dai gaw mara da ai htaw, nga myek ya anhte duk i, duk la sa ra ai, dai na anhte ri ma, nga shat ma, wora atu nga atu ni i, dai baw ni myek na nga ni hpe hkan shala hkawm dai gaw she, shanhte gaw kawa na she, npu gaw dai hpri, chyinghki hte i dai gaw bai mahkai la i, dai ni anhte la sa ra, nga myek yang, dai gaw yawng chye ngu chyalu i, anhte next slide bai, next slide gaw anhte hpa baw ni sha, matut na tap bai galaw dai arin, dai nga anhte grai ra sha nga ni gaw, Myen mung masha ni catfish ma grai ra i, catfish ra ndai ntsa kaw na pawng wora salang tangbau gaw anhte dai kanu num ni n-gun awai e shaloi shi rim da ai re, dai wora Arlington gun Grand Prairie kaw gun n chye dai gaw sa loi, catfish i, anhte matut na select, tachat bai text hka sa galaw, catfish bai anhte hpa baw de law malawng hkwi i nga yang chicken liver i, chicken liver ngu ai, achyet te le i, u sin ni hte ma hkwi ai, hkwi ai law law gaw nga ai, anhte matut na tab sha galaw ya na dai page hpe, crawfish hte ma hkwi ai, i, amyu myu hkwi ma ai i, dai na shrimp ngu ai kasu hte ma hkwi ai, dai na anhte matut na, nambat lahkawng na nga anhte grai ra sha ai gaw, hpa baw rai, striped bass nga ai i, dai gaw Oklahoma gaw grai nga ai i, dai myek ai shara gaw, nkau mi gaw dai nga sha ra ai, nkau mi catfish ra, ngai gaw catfish ma ra i, n ra nau n nga majaw, shadu sha grai mu ai i, dai na ndai striped bass ngu ai nga, dai hpe ma, hpa baw de lu myek ai i nga nau tsan na ngai, ndai kaw na, nye na screen kaw na she yu na, mackerel ni i nga, eels ni, ngashin ni zawn, squid i, dai na clams, anchovy ngu nga kachyi sha law, bloodworm, the shad ngu ngaman ni, minnow ngu nga ni ma mari rai nga, dai gas station gaw, Oklahoma, anhte sa yang dai tek kaw nan i, gas station nga, dai gaw she minnow, minnow nga na anhte mari na, jahkrung de le i, dai hku bai myek re i, nga wa sha na nga gara hku kun, ngai chyawm mi gaw nga myek nau chye wa gaw n re, myek yang galoi mung nau n lu. Dai na anhte nta ni gaw dai waili na nga nawng gaw sa myek yang sampoi awng ai. Dai gaw sa myek yang gaw nga lu, wora de myek yang i, jahpawt sa ai shaloi mung nau n lu, shana, shani ma gaw n myek mai yaw, shani gaw nga ni i, n nga ai, nau n kawa ai, jahpawt maga masha ni jau jau sa na ma myek ai, shana maga de ma sa myek ai hpe mu mada ai. Matut na, hpang jahtum na nga gaw, anhte Myen mung kaw nga yang sha ai, dai gaw hpa baw rai nga yang slide tachat bai. Dai gaw buffalo fish nga, buffalo gaw ngajin rai nga. Nang kaw na ni n ra ma ai, dai i, nang gaw lu myek yang ngajin gaw galaw gai yak ai le i, ani nta gaw, na ni gaw ra ai, hpa baw nga sa baw gaw dai ngajin hpe atsawm re galaw na, hpa baw galaw i nga ngachau ni galaw da i, sha mu ai, Myen mung gaw ngajin ngajin i, anhte buffalo fish. Dai hte re yang gaw, shan ni grai nga, hpa baw hte myek yang lu ai gaw grai nga ai, yaw, dai online hkan ni ma grai nga ai, timung, dai anhte nta na sa baw myek yang, hpa baw hte kayau i nga dai kawng le i, kawng, corn flour ngu ai kawng hte galaw da ai i, dai hkainu amung hte, dai Big Red hte pawng dat ai i, dai hku pawng na she, machyum na she, dai hook ngu ai ndai chyinghki hkai na hpang kaw bang da ai, bang ai shaloi she nga ni gaw, muk i, shanhte na lusha shadu na kawa ai, ting kawa ai hpang gaw hpa baw nga i nga, chyinghki hkai nga i, dai gaw she mayat na zawn nga ni hpe, nga ni dai hpe sha na she anhte nga ni lu rim ai i, dai ni na mung, matut na next slide de bai sa ya rit. Dai ni na mung anhte gaw, ndai Satan na nga shat ngu ai Satan gaw gara baw de galaw ngu ai hpe, hkaza dachyet bai galaw ya rit. Dai gaw ngai mungga langai mi hte bai hti mayu ai. Dai gaw 2 Timote, daw kaba 2 daw kaji 25 bi kaw na 26 du hka re ai. Dai gaw mungga ma lawm ai. Next slide chet nan lahkawng lawm ai rai nga ai. English hku ma lawm ai. Dai gaw hpa baw i nga yang 2 Timote daw kaba 2 daw kaji 25 bi kaw na 26. Karai Kasang gaw shanhte hpe kaja wa myit malai lu na chyeju jaw nna, nat a myit hku hkan nna, shi a dawng gawng hta rim la hkrum ai ni, bai dunghprang wa dam ma nhten lawng, Myen hku gaw ntsa wa shakap da ai, မာရ်နတ်၏ အလိုအတိုင်း ဖမ်းမိသော သူတို့သည် သတိရ၍ ထိုဖမ်းမိရာမှ လွတ်ခြင်းသို့ ရောက်ကောင်း ရောက်ကြလိမ့်မည်။ English hku bai hti na, Opponents must be gently instructed in the hope that God will grant them repentance, leading them to a knowledge of the truth, and they will come their senses and escape from the trap of the devil who has taken them captive to his will. Ngai mayat mungga gaw ga baw hte tsun da hte maren, Satan na nga shat nga yang, Satan na chyaw gwin ngu ai, hkang da ai dawng gawng kaw, i, anhte ni shang mat ai, i, dai gaw shang mat yang, shi jaw sha ai nga shat hpe anhte ni gaw sha hkrup ai, i. Dai gaw mungga hku n-gun lu majaw yawng hpe n-gun jaw mayu re. Nga yang anhte ndai Satan gaw anhte hpe she gung la ai, hkwi ai n rai nga i, anhte mungkan ga ntsa gaw Madu Yesu anhte a matu si hkam na matu yu wa shaloi mung, Madu Yesu hpe mung shi gaw nga sha jaw sha na hkwi ai ngu hpe mu mada i. Ngai ya hte sha ndai agung la ai ndai anhte a hpyen masum ngu ai ma ni hpe Chyum laika chyawm mi gaw, ngai chyawm mi i, langai ya ram she, langai ya hkawng ya ram she lu sharin ai, law malawng sharin ai gaw, sara ma nang tawng sharin ya rai nga, ngai mung day off a majaw i, sharin ai shaloi ndai anhte a hpyen ngu ai shaloi, dai Madu Yesu hpe gara hku Satan gung la ai hpe ngai hku na gaw kalang mi n-gun jaw ngut sai re. Ndai nambat langai Satan gaw anhte hpe hpa baw de hkwi i nga yang, anhte a ndai identity ngu ai, tingnang na kadai ngu ai i, anhte Karai Kasang kasha ngu ai, kadai ngu ai i, nang kadai rai ngu ai i, dai hpe galoi mung anhte a, i, anhte hpe dai hte hkwi nna, dai hpe malat mahka, Satan gaw galoi mung shi a nga shat hpe jaw sha ai. Madu Yesu hpe yu ga i, anhte Madu Yesu mungkan ga kaw yu wa shaloi, Mahte laika daw kaba 4 kaw i, anhte Madu Yesu gaw hka lu hkam ngut nna, nam de shang mat ai da. Nam de shang ai, Chyoi pra ai Wenyi gaw shi hpe nam de shang mat ai shaloi, 40 ya hte 40 na, na ai. Madu Yesu shat n sha ai, hka n lu ai, fasting i, lusha gam na, Karai Kasang de htinglu htinglai, shi a magam gun n hpang shi yang, 40 ya ting, 40 nya ting, Madu Yesu gaw shat gam ai hpe mu mada ai. Dai hku shat gam ngut nna kawsi taw nga aten hta, Satan gaw hpa baw sa wa i nga yang gaw, ya shani 40 ya, shana 40 na tup, shi a lusha gam ai hpang kawsi wu ai. Shaloi dai gunglau ai wa gaw, shi kaw du nna, nang Karai Kasang a kasha rai n yang gaw, ndai nlung ni hpe muk tai mu ga, tsun u, ngu wu ai. Dai rai, shi mahtang htan nna, masha gaw muk hte sha hkrung nga lu ai n rai, Karai Kasang a n-gup hta na pru ai mungga nlang hte hte hkrung nga lu na ra ai i. Grai kawsi ai aten hta, shi jaw sha mayawng muk tawng hpai na sa wa u le i, Madu Yesu hpe gaw chyam ai ga i, ndai nlung tawng hpe muk tawng i, shatai u ga, anhte matut na bai Madu Yesu lam bai hti shaloi, Satan jaw sha yang she, Satan galaw shangun yang she, Madu Yesu gaw lusha n rai i, dai ngut dai shi a gunglau ngut dai hpang lamu kasa ni shi hpe daw jau ai, lusha daw jau sa galaw ai ngu hpe anhte mu mada ai, kawsi hpang gara let, Karai Kasang man hta e nga ai, hkum shan hte nga ai loi, kawsi taw nga aten hta, nang Karai Kasang a kasha rai yang, muk tawng hpe, nlung tawng hpe muk tawng galaw u nga yang gaw, Satan gaw rai yang nga na tsun ai, rai yang ne, Madu Yesu gaw rai nan rai ai, i, English hku nga yang God the Son, kasha Karai Kasang nga re i, Karai Kasang na mying, Kawa Karai Kasang, kasha Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi i, mungkan ga gaw yu wa shaloi, Madu Yesu gaw ndai Karai Kasang hta na position nem ai majaw, kasha ngu na tai ne, mungkan ga gaw masha hkum dagraw ai shaloi, shi hku na gaw masha hkum dagraw loi Kawa Karai Kasang hpe Wa ngu na shaga na, anhte ni mahkra n-gun la na matu akyu hpyi na, Kawa Karai Kasang hpe hkungga ngu hpe mu mada ai. Shi gaw Karai Kasang a kasha nan re ai. I, dai re majaw, shi kasha re lam hpe proof i, masha ni hpe madun nna, i, Satan wa i challenge galaw na madun nna, kalang ta, galaw na sha ai, n rai nga, Karai Madu Yesu tsun ai, mungkan ga a sha hpa de chyu angak na, i, mungkan ga a sha hpa kaw chyu na maju chyu na asak hkrung ai n re. Anhte gaw wenyi masha re majaw, wenyi lusha, wenyi a muk hte, wenyi Karai Kasang a ga, wenyi lusha ngu tsun ai, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai. Karai a mungga hpe anhte sha na asak hkrung ai bajang ai re. Dai ni anhte i asak hkrung ai gaw sha na matu n re i, anhte sha ai gaw hkrung na matu rai timung, asak hkrung ai gaw sha na matu yu n rai nga, anhte mungkan ga gaw asak hkrung ai shaloi, wenyi hta e Karai mungga hte hkawm ra i, Karai Kasang a kasha rai yang, Satan gaw dai hte hkwi ai ngu hpe mu mada ai. Rai timung, Madu Yesu gaw shi Karai Kasang a kasha re i, shi hpe matut na madun n ra, ngai rai ai lam hpe magic ma galaw n ra, mungkan ga ni hpe mi hpan da i, anhte ndai kawng nga yang gaw kawng hpe hpan da, anhte ndai floor gaw anhte i ndai amuk jung muk gaw anhte masha ni green la ai she re, muk bai galaw wa ai she re, shi gaw mahkra i ayin amyit rai, shi yawng hpe hpan da, yawng ma lu galaw ai. Rai timung, Satan gaw shi a identity ngu ai, nang kadai re ai, Karai Kasang kasha re ai hpe, shi hpe i challenge ngu ai, ndai zawn re ai, tsing hkaw ai i, dai hku tsun ai shaloi, dai hpe yu na, dai a nga shat hpe hkrup na sha ai, Madu Yesu n rai nga, shi a hkum gaw kaja gaw kawsi ai, grai kawsi ai i, mali shi ya, anhte nang gaw shagam kyu hpyi yang, i, anhte hki shi hkawng ram ngut ai hte shat bai sha ai, daw mi she nga ti mi grai kawsi ai i, Madu Yesu hpe yu, 40 ya de 40 na, rai timung, Satan a mungga de asak n hkrung ai, Satan a ga de, Satan htu chyu ai ga de asak n hkrung ai, mungkan ga gaw shi a lakhtak hta e, anhte zawn e oven ma n nga ai, yagye tata ma n nga ai, nbungli ma n nga ai ten hta i, shi asak hkrung wa ai, shi Karai Kasang a kasha re i, shi yawng masha ni hkawm sa ai mahkra gaw hkawm wa re. Nambat lahkawng hku na anhte bai matut na yu yang gaw, Madu Yesu hpe gara hku bai gunglau rai nga, grai tsaw ai i, ndai Htingnu a ntsa hta e Madu Yesu hpe woi mat ai, Htingnu a i, dai gaw woi mat na, Satan gaw hpa baw galaw shangun ai rai nga, Madu Yesu hpe, nang Karai Kasang a kasha rai yang da, nang Karai Kasang a kasha rai yang gaw, na hkum nam le de jahkrat dat u da, kaning rai nme law, nlung hta na a lagaw n ahtu u ga, na a matu shi a lamu kasa ni hpe hkang da nna, shanhte a lata hta nang hpe pawn la na mara ai, nga nna ka da nga ai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Bai Yesu gaw, dai Madu na a Karai Kasang hpe nang chyam lu yu na n rai, nga nna mung ka da nga ai, ngu wu ai. I, Satan gaw ndai kalang gaw mungga ma chye i, nang Karai Kasang a kasha rai yang, gumhtawn dat u da, ntsa de woi mat na i, gumhtawn dat u, nang hpe lata kaw pawn na lamu kasa ni grai nga ai, dai gaw shi tsun yang n rai. Madu Yesu gaw Karai Kasang kasha mu re ai, shi hpe hpan da ai Karai mu re ai i. Dai Madu Yesu hpe shi gaw grai proof shangun ai nga, nang Karai Kasang kasha nang show off galaw u, jump off galaw u. Madu Yesu gaw hka ntsa kaw ma hkawm ai, tsawra nu wa ni, anhte mungga kaw hti ai timung, Madu Yesu gaw shi a hpung jahku hpe n ra ai gaw, ma ni myit pyaw hka ma madun ai i, anhte hti ma n hti ga ai. Ma ni myit pyaw hka, magic show zawn rai ma madun hkawm ai i, hka ntsa kaw ma hkawm ai, mai ma mai pyen ai le, shi mai ma mai pyen ai, hpung a, shi hpan da ai she rai maw, mungkan ga i, anhte yawng hpe lu la laha gaw chik soi da ai, science Karai Kasang, science fiction mahkra shi mai galaw ai, rai timung, shi Karai Kasang a kasha re ai lam hpe, Satan hpe shi madun n ra ai, nang rai yang gumhtawn da nu, i ting, mungga de tsun ai yaw, Satan gaw mungga grai chye ai re, tsawra nu wa ni, anhte hta na ma grai chye ai, a gunglau ai experience ma grai law sai, yawng hpe chye ai, Pawlu hpe ma chye ai, yawng hpe chye ai, i, shaning hku rai sai, mungkan masha Adam kaw na ya du hkra, shi yawng hpe gunglau rai majaw, mahkrum madup grai law ai, grai chye ai, i, Satan gaw grau law ai, i, mungga hte Karai Kasang kasha rai yang, nang hpe hkang da na lamu kasa ni nga yang, nang gumhtawn u. Rai timung, Madu Yesu gaw dai nga sha hpe shi n sha ai. Hpa baw tsun ai, mungga gaw ma tsun da ai, na a Karai Kasang hpe nang chyam lu na n rai, ngu tsun yang, Madu Yesu gaw, ngai gaw na na boss re ai, ngu hpe tsun ai, i, nang hpe hpan da ai wa Satan, mungkan ga gaw asak hkrung ai shaloi, masha hkum hpe dagraw na, Madu Yesu gaw hpung yawm mat ai n re, i, masha hkum hpe dagraw na, grau na nem mat ai mu n re. Rai timung, shi shawng gaw madun n ra i, mungga hte sha anhte mu mada mu mu ai. Dai ni mung, dai ni Karai Kasang a kasha hpe hkap la da ai, anhte mahkra Karai Kasang kasha re. Ningpawt Ninghkang daw kaba 1 daw kaji 26 gaw, anhte mahkra hpe Madu Yesu gaw, Kawa Karai Kasang gaw, Chyoi Pra Wenyi gaw, shi a hkrang bung sumla hte hpan da ai. Anhte Satan na kasha ni n re, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni re. Rai timung, anhte lapu wa a ga, lapu a hpang kaw hkang ai Satan a ga hpe madat ai shaloi, mungga na hpang kaw mu yang gaw, nanhte na Kawa gaw masu ai wa a Kawa nga na mungga ni hpe mu mada ai i, anhte hpe hpan ai gaw Karai Kasang re ai. Karai Kasang a hkrang bung sumla de hpan ai. Madu Yesu hpe hkap la ai ni mahkra, ngarai ntsa sha sumsi mungdan sa lu ai, mungkan ga gaw mu awng dang ai ahkaw ahkang jaw ai. Dai majaw Satan gaw anhte hpe nang Karai Kasang a kasha re ai ngu hpe n rai na hku, Karai Kasang a kasha re, gade mara galaw timung galaw u, Karai Kasang gaw raw dat ngut chyalu re. Madu Karai Kasang a chyeju ni hte rau nanhte gaw raw dat hkrum na re. Dai ni anhte gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha re, rai timung, Jinghpaw Wunpawng myu sha rai na, grau na, anhte ni arawng la na hta na gaw, anhte gaw Karai Kasang a kasha ni re, asak hkrung ai Karai Kasang a kasha. Dai ni anhte hpe dai de ma galoi mung Satan gaw ahtu taw nga ai re ai. Anhte gara hku asak hkrung taw nga ai kun? Anhte ni i shi jaw ai nga sha gaw anhte sha hkrup ai kun? Anhte Madu Yesu Karai Kasang a kasha re yang, dai Karai Kasang a kasha hkrung ai hku anhte hkrung taw i? Dai ni anhte hpe amyu myu mayap mahkak amyu myu ni hte jam jau ai manghkang ni hte hkrum wa ai shaloi, dai ni anhte gaw anhte dum ga, anhte Karai Kasang a kasha re ai, asak hkrung ai Karai Kasang a hpan da ai, Madu Yesu a sai hta anhte shaw la hkrum ai, anhte hkye hkrang la ai lam lu ai, Madu Yesu gaw mungkan ga kaw yu wa shaloi hkye hkrang la na matu sha ni asak hte hpring tsup na matu, mungkan ga kaw asak hkrung ai shaloi, n jam jau na ngu gaw n tsun ai, jam jau ai ana zingli hkrum ai shaloi, anhte hpe gaw lawt ai ahkaw ahkang, anhte gade ma hkrum wa timung, myit n-gun lu ai ahkaw ahkang, dai gaw anhte depression n shang mat na, tinang hkum tinang jeyang ai ni n galaw ai sha i, dai asak Karai Kasang a kasha gaw awng dang ai, i, anhte Madu Yesu gaw awng dang ai re majaw, anhte awng dang ai wa ngu ai, declaration ngu ai, self declaration ngu, anhte galoi mung shadum shabrang ra, ya hte ngai anhte nu hpe hpung sat ai shaloi, shi gaw galoi mung tsun ai, shi gaw galoi mung, Madu Yesu a sai hta ngai gaw hkam kaja i, anu e masha ni hpe nau hkum hkrum su nang gaw asak kaba ai re ai. I, dai gaw nta makau na ni mawa si htu na hkum htu ngu tsun da, mawa si nau a mang hka na i, na makau gaw masha ni i, kaji ni nau hkum sa shu nang gaw da hku nga, ting ngai gaw da jahpawt jahku ngai gaw nung mawt taw i, ngai gaw tsun taw, Karai Kasang a kasha re ai, Karai Kasang ngai hpe shamai ya lu ai, i, yawng gaw galaw ya lu ai ngu hpe shi mung, anhte galoi mung shi hkai shi gaw tsun taw nga ai i, dai ni ana zingli anhte ma hkrum ai, ngai ma hkrum ai, Karai Kasang hpe n kam ai majaw n rai i, ana zingli, ana nying sara ni ma hkrum ai, ndai covid gaw i, Karai ngang she Karai Kasang nying sai ngu tsun ai ni ma hkrum ai. Hpa nga Karai Kasang hpe anhte comment n lu jaw ai i, anhte Karai Kasang hpe anhte ra ai hku, anhte ra ai hku, nang ndai galaw ya, nang ndai galaw ya, anhte Karai Kasang hpe comment n lu, shi gaw anhte ni amying jaw na Karai Kasang n rai, dai ni anhte shi ra ai hku anhte hkawm ra ai. Madu Yesu a kata hta anhte asak hkrung ra ai. Dai Madu Yesu mung, Chyoi pra ai Wenyi hpe mung anhte a kata hta hkrung shangun ra rai nga ga ai re. Dai ni, nang kadai ngu ai hpe, nang Karai Kasang a kasha ngu hpe, nang hkum malap u i. Satan gaw anhte hpe galoi mung Karai Kasang kasha rai na, nang gaw ndai hku galaw i, Karai Kasang a kasha rai na, dai ni yang malap kau shangun ai, mungkan ga hpe nau noi yang, anhte hpe shi gaw jam jau jam hkau ni hte malap da shangun yang mung, anhte dum ga i, anhte gaw makau gaw Karai Kasang nga ai. Ana zingli mahkra, gade ma kaba ai rai timung, Karai Kasang gaw grau kaba ai Karai Kasang, Karai Kasang hpajang da ai, Karai Kasang jaw da ai asak hpe, gara aten hta anhte mungkan ga kaw na pru wa ra na ngu anhte n chye ai, rai timung, Karai Kasang masat da ai aten du hkra, Karai Kasang a magam hta du ai shara gaw, masha hpe shaman chyeju dum let asak hkrung ai ni rai u ga. Nambat lahkawng hku na gaw, Satan gaw hpa de hkwi ai i nga, anhte ra ai hpe jaw sha ai i, maye ngai tsun ai, catfish hpe, catfish n ra ai lusha de sa myek yang lu na i, tsawra nu wa ni, i, striped bass hpe shi n ra sha ai hpe sa myek yang lu na i, n lu i, ngai chyawm mi gaw gade myek timung n lu timung, Satan gaw shi galoi mung hkwi shagu lu ai yaw, shi gaw anhte hpa baw ra ai ngu hte hkwi ai i, anhte hpa baw ra ai i, anhte hpa baw ra ai rai, anhte numsha ni yu ga, anhte hpa baw ni chye ra ai rai nga, anhte numsha ni gaw kalang lang, shatan n hkan ai ni hpe ma anhte grai n-gun yawm ai le i, shatan ai ni hte anhte ra ai. Shatan n hkan ni nga yang gaw, dai hte ma hkwi ai rai, shatan byin hka. I, ndai na, hpa nga ndai Satan na stronghold ngu ai gaw, hkye kawk sahkang ngu ai, anhte a baw gaw galoi mu rai. Satan gaw nang gaw galoi mu anhte hpe ma gasat taw rai, majan rai nga i. Dai majaw ngai ya hte ma ni hpe ndai hpyen hking ngu ai Ehpesu laika daw kaba 6 kaw na i, dai ayuk kasha zawn e hpun na ma ni hpe sharin ai, dai hpyen hking n nga yang ma anhte gaw galoi mung hkrat sum ai re, dai hpyen hking ngu hpe ma ni hpe ya hte gaw sharin ya ai. Ya nga, Satan gaw anhte hpe, dai majaw anhte hpe hkwi yang, anhte ra sha ai, ndai wa hpe gaw, ndai lusha de hkwi yang shi gaw hkrat sum ai, ndai num hpe gaw, ndai lusha de hkwi yang shi gaw hkrat sum ai. Ngai hpe gaw, ngai ra ai hte shi hkwi re i, anhte ni numsha ni nga yang, shatan n hkan hte hkwi ai, dai majaw mungga gaw tsun da ai i. Timohti laika daw kaba 5 daw kaji 13 gaw, dai hta kaga shanhte gaw, nta mi hte nta mi len hkawm let lagawn chye ma ai, lagawn ai hta n-ga n lem nga nna, n mai tsun ai ga tsun nga ma ai hte, tinang hte n seng ai amu hta hkam bawk lawm ma ai. Dai gaw, anhte numsha ni ma grai tsun da i, langai hte langai hkawm yang, masha la lang shatan ai kun, nang shatan ai hte ra yang gaw, Satan gaw nang hpe shatan ai hte hkwi ai rai nga ga ai re. Dai hpe gara hku awng dang na nga yang, Shakawn Kungdawn 141 na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 3 gaw, Yehowa e, nye a n-gup hpe sin ya i, nye a aten chyinghka bau, nye a nten chyinghka bau da ya i, Karai Kasang hpe kyu hpyi u, Yehowa nye n-gup hpe sin ya rit, dai gaw solution rai nga i, anhte baw ra ai. Nambat 2, anhte ndai num la maga hte i, anhte n-gun lawm ai ni nga i, num la pawng yu ai, num la maga de, num la hkwi ai, ahte le i, sumsaw ni nga i, anhte ni dai ni ma nga ai. Masha num shaw lu na ndai n rai nga nna tsun da ai gaw, nanhte na yu nna manu ai, ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, myit madu hte numsha hpe yu ya nna ra ai wa gaw, shi a myit hta dai numsha de num shaw ai amu galaw mu ai. I, anhte ndai sumsaw sumra maga de, i, anhte n-gun shadat ai ni hpe gaw dai hte hkwi ai. I, gara hku rai, 1 Korinhtu daw kaba 6 daw kaji 18 gaw, hpye ai amu hpe zai nga mu, masha e galaw nga ai yubak nga manga gaw, tinang a hkumhkrang a shinggan e nga nga ai, hpye ai amu galaw ai wa mahtang gaw, shi a hkumhkrang hpe nan shut hpyit dat wu ai. I, dai majaw, anhte na ndai prat gaw social media hte amyu myu, i, anhte ni grai nga ai prat rai nga ga ai re. Dai majaw, dai ni Satan gaw na a n-gun yawm ai, na a ra ai lam ni hte hkwi ai ngu ma anhte chye u ga. Nambat 3 gaw, anhte Hkristan mayaw htinggaw ni hpe Satan gaw ndai hka bra na hku dai ma galaw ga i. Anhte ndai mayaw htinggaw galaw gaw, Ga Shagawp laika daw kaji 18 daw kaji 22 gaw, madu jan lu ai wa gaw mai kaja ai hpe lu nu ai rai nna, Yehowa a chyeju hpe hkam la mu ai. Mayaw htinggaw Hkristan htinggu de gaw dai shaman chyeju re ai i. Dai gaw htinggu i, dai zawn e hkrun ran ai ni mahkra gaw, i, htinggaw de ni mahkra gaw shaman chyeju rai nga. Dai shaloi anhte ga sadi la ai, nang hpe wa run ai rai timung, i, nang machyi makaw ai rai timung, nang hpe sha ngai yu nga nngai, yu nga nngai, nga na hpung shara ni i, yes or no nga na i, grai tsun ai, ga sadi ni grai jaw ai. Rai timung, ya na America gaw divorce percentage majoi sha law ai i, ga sadi ni nawku jawng gaw kam ai hku jaw ai, ga sadi ni masha ni na man hta e jaw na, ndai wa hte n mai sai i, matsat manga ning ram pawng na bai garan ai. Dai gaw Satan kaw na sa ai bungli langai rai nga ga ai. Satan gaw nang jaw da ai ga sadi hpe i, nang hpe n lu tawn da hkra, ga sadi hpe n lu tawn hkra, anhte gaw masha re ai majaw, dusat ni gaw dai ni ga sadi n la ai, nga ni dai ni hkun nang poi n galaw ai, i, dusat dumyeng ni ga sadi n la ai, ga sadi la gaw masha re ai. Hpa majaw, shi a hkawm brung sumla de hpan da ai re majaw, tinang jaw ai, i, anhte htinggaw de, i, mayaw htinggaw de, num la nawn la nnan rai timung, num nnan ni mahkra gaw tinang jaw da ai ga sadi, htinggaw de timung, i, ya na zawn ma lu wa ai rai timung, dai ga sadi hpe anhte ni galoi mung kyem na grai ahkyak ai. Dai hpe n kyem na shada da, madu jan madu wa ni ga law hkat hkra, madu jan madu wa ni, i, nga ngwi nga pyaw n nga hkra, nta masha ni i, ma ni hte rau ngwi pyaw ai prat hpe n lu na matu, Satan gaw yu wa re, da yaw. Dai majaw, ndai Yawhan laika daw kaba 10 daw kaji 10 gaw hpa baw tsun da ai nga, Satan hpe lagut ngu na ma tsun da ai. Lagut gaw lagu na, sat na, hpya sha na nga nna she sa ga ai. Ngai chyawm gaw sagu ni asak hkrung lu na hte n hpaw n ya lu la mu ga ngu nna sa ring ngai. Ngai majaw, dai ni anhte a dinghku ni hpe mung, i, n pyaw na matu ma, Satan gaw sa ai rai nga ga ai re. Dai hpe shi jaw ai, hkwi da ai, shi jaw sha ai, nga shan ni hpe anhte grai sadi ga, dai na hpang gaw hpa baw nga i nga yang gaw, chyinghki lawm ai. Dai na gumhpraw ra ai wa hpe gaw, hpa baw de hkwi i nga yang gaw, gumhpraw hte ma hkwi ai i. Nkau mi ni, lani bat mi hta langai kaw na matsat ya nga yang, matsat ya tup bungli galaw ai. Karai Kasang gaw sanit ya tawn da na langai gaw nang hkring u, ga hpe ma hkring shun ai. Ga ni mung non stop hkai wa yang n mu wa i, gade ma organic nga ting moi na 50 ning hte n bung sai da, ya na ngai Facebook hkan e, shiga hkan e yu le, moi na 50 ning gaw hkai da organic na, ndai namsi hkan e lam e vitamin ni ya prat na hkai hte, vitamin E yawng hkrung hka n lu ai i, hpa majaw masha gaw non stop mahkrai i, non stop ma galaw ya, gumhpraw ra ai wa hpe gaw gumhpraw hte bungli ni hpe shani shana galaw sha na matu hkwi da ai anhte hpe i, dai kaw she dang na matu, dai kaw she dang na matu anhte hpe hkwi da ai re. Rai timung, anhte Hebre lai, Timote gaw 6:10 i, Timote laika daw, 1 Timote 6:10 gaw, gumhpraw marin ai myit chyawm gaw, n hkru n hkra ai amyu myu a ru npawt rai nga ai da. Dai majaw anhte sadi ga, mungkan ga gaw gumhpraw gaw ra nga ga ai. Rai timung, nang dai hpe tsawra yang i, the love of the money, English hku gaw, the love of the money is the root of all evil ngu ai. Ndai n kaja ai mahkra ga aru re ai da, dai kaw na hpang ai da yaw. Dai kaw na, dai kaw sa kaw na, anhte dai hpe sha hkrup sai kaw na gaw, dai kaw na hpang na, manghkang ni ma anhte grai law ai. Dai hku tsun na, lagawn ga ngu tsun ai n re, hpaga ni n galaw ga ngu tsun ai n re, i, Caesar hte seng ai Caesar hte jaw ai zawn, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe ahkying ten mu jaw ra ai. Gumhpraw she n ga na, Karai Kasang hte mungkan ga naw asak hkrung ai shaloi, i, anhte uhpung uhpawng hpe mu ahkying ten jaw ra ai. Dai majaw anhte gumhpraw ra ai hpe gaw, gumhpraw hte shi gaw hkwi nga ga ai re. Dai majaw anhte mungga ni hpe mu sadi ga, anhte Hebre laika daw kaba 13 daw kaji 5 gaw, gumhpraw marin ai lam hkum hkan myit, nanhte lu ai made hte myit dik nga mu. Kaning rai nme law, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, gaja wa teng teng n kau da na nngai, nga nna shi nan tsun nga ai. Dai majaw, anhte ni gumhpraw yak hkak ai nga timung, nta lahkra n lu jaw na n nga ai, nga na Sarama langai galoi mung tsun ai hpa i, anhte galoi mung tawt lai taw nga ai, Karai Kasang anhte hpe jaw sha taw nga ai, i, dai hpe mung anhte sadi ga. Dai na anhte nawku hpung kaw mu zin lum, i, nna hku, zin n lum na hku, i, zin n lum na hku hka bra ai, hkra ba ai maga de byin na, dai hku byin na hku ma shi gaw galoi mung galaw taw ai. Anhte hpe zin lum yang she kabu gara shiga hpe hkaw tsun u ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte mungkan masha ni tinang na nawku jawng she, nawku na she grai pyaw lan sha nga taw, Covid htang grau na hkrak sai i, shinggan de pru n ra sai i, Covid nga ai rai majaw, evangeli galaw hkawm timung nang hpe hkap la na mu n rai nga na, anhte grai excuse kaja ni ma grai nga i, dai hku evangeli n galaw timung, Yangon hkan ni anhte chye ai nawku hpung ni, ya tsi hku na mu jaw taw nga ai masha ni law law hpe i, dai ni anhte nawku hpung hpe mung, kabu gara shiga hpe tsun ai hpe mung, n tsun hkra, n shang lawm hka, mungga kaw mung n shang lawm hka, tsun ai ni hpe mung n karum hka, amyu myu nawku hpung kaw mung, i, n ru n ra byin na matu, galoi mung hka bra na matu ma, Satan gaw galaw taw ai ngu hpe mung anhte sadi ga. Hpilipi laika daw kaba 1 daw kaji 27 gaw, dai hta n-ga, nanhte a arawng alai gaw Hkristu a kabu gara shiga a lam hte ging dan nga u ga, shing rai jang, ngai du nna nanhte hpe hkrum lu rai timung, naw tsang gang nga nga rai timung, wenyi langai sha hte nanhte lapran tsap nga nna, myit masin langai sha hte dai kabu gara shiga a makam masham a lam hkying hkat nga myit, dai gaw ngai hte ngai nanhte a lam na lu na nngai, nga ka da i. Anhte matut na anhte ra ai ngu tsun ai loi, dai ni mungkan ga hpe mung Satan gaw Madu Yesu hpe jaw ai i. Grai tsaw ai bum de, nambat masum Madu Yesu gunglau hkrum ai gaw, grai tsaw ai bum de i sa nna, mungkan ga a grai tsawm ai i hpung shingkang ni hpe madung ai. Nang ngai hpe i, lahput di na, dingnyawm yang, i, if you bow, if you kneel and bow down to me, dingnyawm yang, nang hpe jaw na, da i. Dai majaw, ngai ma ni hpe tsun ai, mungga gaw, Satan hpe mungkan ga hpe jaw ai ngu na gaw n nga ai. Galoi lu mat de rai. Mungkan ga hpe jaw gaw, i, Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, 2 gaw anhte hti yu shaloi, mungkan ga hpe hpan da ai ngu de, kadai hpe jaw ai rai? Masha hpe jaw da ai. Adam hte Ewa ni hpe hkang na matu. Rai timung, ndai ga shaka ningnan Mahte kaw du ai shaloi, Madu Yesu hpe, nang ngai hpe naw yang mungkan ga hpe jaw na nga majaw i, mungkan ga gaw shi kaw rai mat ai. Hpa i, shi ga hpe madat gaw i, ndai kaja ai hte n kaja ai namsi hpe hkum sha ngu ai hte, ndai lapu na hpang gaw, Satan gaw galoi mung nga ai, Satan jum da ai, shi a ga hpe madat ai shaloi, shi a kasha ni rai wa ai, shi a ga hpe madat na anhte yu hkrap ai ni mahkra gaw, ndai mungkan ga gaw shi pai mat ai. I, dai majaw anhte Daniela hkan ni yu yang gaw, ndai Prince of Persia ngu ai, ndai Persia mung na minda i, nga na tsun tsun re i, dai gaw Persian na ndai Engshi minda hpe tsun ai, dai ga ni gaw hpa i, dai ntsa gaw up nga ai, Lamu kasa gaw Satan langai sha n re, shi hte sumsing mungdan kaw na pung masum kaw na pung langai mi hkrat ai re majaw, dai ni up hkang mat ai, i, dai ni up hkang mat, ya Myen mung gaw mu, grai aja wa up hkang taw, i, n kaja ai, ndai, dai majaw anhte Hkristan ni gaw, ma ni hpe tsun ai, ndai Hkristan hpyen hkying sharin ai gaw, nanhte shada da htawng hkat na matu n re yawng, anhte a ndai hpyen hkying hpun ai gaw, masha hpe htawng na matu n re, n mu lu ai, ji nat Satan, nbung kaw nga ai, i, ndai a sum, anhte a ndai saja wora ngu ai mungkan ga i, ndai shinggan hkan i, ndai mungkan ga gaw up hkang ai ni hpe, anhte gaw hpyen hkying hte gasat ai hpe tsun ai re i, Karai ga mungga hte chyoi pra ai wenyi hte, dai ni Madu Yesu hpe mungkan ga hpe jaw na, nga na tsun ai i. Rai timung, Madu Yesu gaw, na a Karai Kasang hpe sha nawku ra na re ai i, Karai Kasang hpe sha, dai ni Satan gaw worship ngu hpe ma grai ra ai. Mungkan ga gaw mungkan a arai ni hpe myit nna, Madu hpe n nawku na matu, Madu hpe n sa na matu, dai hpe anhte hpe hkwi taw nga ai. Dai majaw, mungkan ga hpe hkum tsawra mu, mungkan ga kata kaw na nga ai hpe hkum tsawra mu, nanhte gaw mungkan ga kaw na re rai timung, mungkan ga hte n seng ai ni, anhte kaji shaloi mahkawn na le, lawka ne masai ngu i, mungkan ga hte n seng ai ni re ai, mungkan ga kaw nga ai rai timung, mungkan ga hte n seng ai ni re ai, dai ni mi na ten hta anhte wa na, nta nga ai, sumsing mungdan nga ai, anhte galaw ai ni mahkra gaw, htani htana gaw dawng taw na re. Dai ni anhte ra ai nta ni, anhte grai shakut ai nta ni, mawdaw ni mahkra, anhte dai ni kau da kaw na na re. N ra ai ni, ra ai ni mahkra nga ai ting, Madu Yesu gaw dai hpe jung nna hkum tsawra mu, mungkan hta de hkum tsawra mu. Dai ni Madu Yesu hpe mungkan ga a hpung hku de nang hpe jaw na nga na hkwi ai shaloi, Madu Yesu gaw nang hpe n lu nawku ai Karai Kasang hpe sha nawku lu na re. Dai ni Satan mung anhte ra ai law law nga ai, anhte hpa baw ni hte hkwi ai kun, anhte a gawng kya ai lam ni hte hkwi ai kun, anhte ni grai wenyi ya hta e sadi da na ahkyak ai. Hpang jahtum hku na gaw, anhte hpe hpa baw de ma Satan gaw shi kaw hkwi i nga, mayak mabyin ni hpe nang gara hku matai htang ai kun? Mayak mabyin ni nang kaw du wa shaloi, na a reaction ngu ai, nang gara hku dai mabyin ni hpe nang galaw i nga yang, anhte Chyum daw langai mi hti yu ga i. Ningpawt Ninghpang daw kaba 50, daw kaji 19 kaw na 20. Shaloi Yawsep gaw, myit hkrum ru myit, ngai gaw Karai Kasang a malai rai nga a ni? Nanhte hpe ngai n hkru ai hku gaw, maw myit dai. Rai timung, dai ni nanhte mu lu nga ai hte maren, dai ni nanhte mu lu ai hte maren, masha law law hpe asak jahkrung na matu, Karai Kasang dai hpe kaja ai hku maw dat nu ai. Kalang lang gaw, ndai Yawsep na asak hkrung sa gaw, hpa majaw ngai kaw sha byin ai rai, i, anhte byin chye. Hpa majaw rang hta a, i, anhte jam jau taw nga ai, ya hte sha grai yak hkak ai, anhte a ndai Myen mung na kanau kana langai nga wa du ai. Bungli mung n nga ai, authorization, employment mu, ndai bungli galaw ai work permit mu, expire byin ai. Dai kaw sha hpa bai byin ai i, accident bai byin ai, a la nang gaw bungli mu n nga, n nga ai kaw she, nga ai mawdaw mu i, dai hku byin ai i, dai majaw kalang lang, hpa majaw ngai kaw sha byin ai i, hpa majaw ngai kaw sha byin ai i, dai ni Yawsep hpe yu ga i, hpa majaw ngai kaw byin ai i, asak 17 ning du ai shaloi, dut sha hkrum mat ai. Yawsep hpe Karai Kasang gaw yup mang jaw da ai, lani mi na aten hta hkawhkam byin wa na, shi a kahpu kanau ni shi hpe bau jaw na, dingnyawm na ngu tsun ai. Rai timung, shi hpe ndai yup mang mu ai ngut ai hpang gaw, kalang ta hkawhkam byin ai, a hpaw byin mat ai rai. Kahpu kana, kahpu ni, manawn ai a marang hta e, dut sha hkrum karaw ai, Midian kaw na sa ai, paga lya ni hte Egypt kaw dut sha hkrum ai, mayam tai mat ai re, shi gaw i, Yakup grai tsawra ai rai timung, Yakup hpe gaw du sat ni sat nna si mat sai nga tsun na, Yakup mung si sai shadu ai, Yawsep grai tsawra ai, Rahkela na kasha re, shi gaw Rahkela na kasha re majaw, asak kabang mu lu majaw, Yakup gaw shi hpe grai tsawra ai, grai kaja palawng ni ma jaw ai, shi hpe Karai Kasang yup mang ma jaw ai, rai timung, shi na prat hta e, hkawhkam n byin na mayam byin mat ai. Anhte yawng chye ai, Potiphar nta gaw shi nga ai loi, Potiphar grai lu su wa ai. Yawsep gaw Karai Kasang mungga de asak hkrung ai, i, Karai Kasang a myi man tam ai, lu su wa ai. Potiphar nga ai loi, shi num gaw shi hpe hkwi ai, i, shi hpe ma hkwi ai lai, bangram prat re majaw num hte hkwi ai, sa wa rit, ngai kaw sa wa rit, nga na hprawng ai shaloi, anhte chye palawng nga ta ai, shi na i palawng chye nga ta ai gaw, n kaja ai, ngai hpe roi ai, nga na, shi gara hte hpe du mat ai re, shi dai num hpe ma shi n shut ai, i, shi hpe gade hkwi timung shi n shut ai, htawng de du mat ai re, i, masha na num hpe mung shi n shut ai, grai hkrak hka galaw ya ai, lu su wa hka, nta, dum nta kaja hka, ndai paga ni rawt wa hka galaw ya rai timung, htawng kaw du mat ai. I, htawng kaw du ai, htawng kaw du lai, American na htawng zawn n re ai, dai yaw, American na htawng gaw gym ni ma nga ai nga na i, dai prat na htawng gaw, ndai hpri ni hte gyit hkrum da ai i, htawng kaw lusha de kam ai ram, matsan u ga, dai hku tawn da ai, dai prat ni na htawng re, grai sawng ai htawng re, htawng kraw du ai shaloi mung, tsabyi jau wa hte muk jau wa hpe shi yup mang byan dan ai, tsabyi jau wa gaw shi bai shi na shara bai lu ai, dai gaw lu le ngai hpe hkum malap ngut tsun yang, bai malap da hkrum ai i, shi hpe bai malap kau ai. Hkawng ning na yang she Hparaw a yup mang hpe byan dan lu ai hkawhkang hpe shi jaw ai nga yang gaw, anhte shi na ndai shi asak 30 ning gaw hkawhkam byin wa, hkawhkam na lawu du bayin hka ni nga i, byin wa ai gaw, gade ram na i nga shi a prat hta e, shi masum ning ting shi hka ai prat ni hpe lai mat ai i, shi tsun na re, hpa majaw ngai htawng kaw du ai rai, hpa majaw ngai hpe nye kahpu masha ni ngai hpe kabai kau yang gaw naw madat pyaw ai, nye a kahpu kanau ni majing ngai hpe kabai kau, ngai hpe dut sha kau ai, hpa majaw ngai kaw sha byin ai rai. Rai timung, ya ndai ningbaw ninghpang 50 kaw sa hti yu i, nanhte ngai hpe n kaja ai myit de rai timung, Madu Karai Kasang gaw ngai hpe kaja maga de nanhte ndai zawn re hku hku ai shaloi hkye na matu ngai hpe nang kaw Karai Kasang Egutu kaw sa da ngu ai myit masin hpe hkam la ai, mabyin hpe grang na tai tai htang ai lam n nga ai. Yawsep na kahpu ni chyawm mi, dai ningbaw ninghpang daw kaba 50 kaw gaw Yakup gaw n nga ma sai. So, Yakup n nga mat ai hpang, shanhte yawng Egutu kaw du wa ai. Yakup n nga ma yang, Yawsep gaw anhte hpe, shi hpe dut sha da ai, anhte hpe gyit hkang da ai kun nga na shanhte gaw tsang na wa tsun ai. Nanhte ngai hpe n kaja ai hku manawn ai majaw, kaning re ai, ngai hpe galaw rai timung, Karai Kasang gaw ngai hpe kaja ai hku byin tai ya ai. Dai majaw, Roma laika daw kaba 8 daw kaji 28 gaw, dai rai nna, shahkyet tawn da ai hte maren, shaga la ai hkrum ai ni ngu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ni a matu mara, yawng mayawng mai kaja hkra jawm byin wa sai anhte chye ga ai. Anhte kaw byin ai, mayak mahkak, pyaw ai, ngwipyaw lam mi, kasi kahtet, kawsi hpang gara, mahkra gaw kaja ai maga de Karai Kasang gaw shayawng taw nga ai re. Dai majaw, ngai kaw sha byin wa ai, hpa majaw byin ai i ngu myit ai shaloi, Yawsep na myit hpe anhte lu na grai ahkyak ai. Masha ni hpe matut na bai tai htang na hku n rai, matut na ndai grau na ndai nambat lahkawng hku na gaw, ndai matai htang ai lam hte kalang mi bai tsun mayu ai. Roma laika daw kaba 12, 17 gaw, n kaja ai majaw, n kaja ai hku kadai hpe mung hkum tai mu, masha yawng mayawng a man e htap htuk ai ningli madun na myit yu nga mu i. Dai ni masha ni, anhte ya Covid, anhte Myen mung gaw, i, daram ting CDM ni na, lata masum htawng na grai i, anhte n-gun madun taw nga ten hta, Covid hte si ngu anhte n na ga i. Dai shanhte gap sat na si ai sha anhte na ga. Dai shaloi gaw, wora India de majoi mi sha si taw i, dai majaw Covid gumhtawn mat sam ai ngu i. Rai timung ya anhte June shata, htum wa mahka gaw Covid byin ai nga yang, ndai gaw asuya ni dak asang galaw re i, dai hku man mu wa chye. Hpa majaw hta masha ni si ai rai nga yang, si yang ndai Min Aung Hlaing hpe mu n ju dik ai i, she, lam gaw mu yang mu she adup kayat sat na lam i, si mat u ga, nang gaw nga na i. Rai timung ndai matai htang ai gaw, Karai Kasang gaw, i, matai htang ai lam mahkra gaw Karai Kasang de seng ai re. Shi dai hku galaw ai ni mung shi gaw hkai ai hte maren dan la na re, shi atsawm si timung shi a kashu kasha ni i, ni matut na dan la na re. Ya anhte Miwa nnan dai ning hta hta e anhte ndai Miwa mung na ndai zawn re galaw ai hpe chye na, nkau mi gaw Facebook gaw i, Miwa ni hpe nau n ju na, Myen mung hpe mung ndai zawn re byin hka galaw nga na, i, nanhte Miwa ni mungkan ga ntsa gaw yawng si mat yang, i, hkrak na re ngu ka mara ai, i, anhte de chye hkang manang ai, shi hpe hpaw de Facebook gaw bai galaw da ai nga ru, red or yellow flag madun da ya, dai hku n mai ka i, Miwa nga timung, Miwa asuya hte Miwa masha ngu nga ai, shara shagu gaw Miwa nga ai, tinang ndai ga hpe nau n ju ai majaw, nau hkan byin ai majaw, dai hku tsun yang pyi naw Facebook gaw, ndai gaw Facebook na policy de shai ai i, Miwa mahkra si mat yang hkrak na re ngu ka yu, nanhte hpe yellow nga na madun na ra ai i, dai page ni madun hkrum sha, anhte ya comment ni dai pyi mungkan ntsa gaw i, gade ma n kaja rai timung, Miwa wa shi a n kaja ai, shi a Covid ndai hku, masha ni hpe hpyan na, si na hku, waw hpa wa byin na hku galaw rai timung, shi htan la na rai. Ya hte, ndai shiga gaw mu ai Miwa mung gaw hka tung ai nga yang, Myen mung ni na comment hpe ngai sa hti, yawng gaw good, comment ni mahkra good, myit n pyaw gaw yawng n si ai majaw myit n pyaw i, Miwa mung gaw masha ni meeting sha nga ai shadu, mawdaw ni ma meeting galaw nga nga na yawng lai i, yawng comment gaw sa yu lai, grai si, Miwa ni hpe hkye la, grai matsan dum ai ngu ka ai nau n nga i, Miwa mung gaw nbung laru nga yang gaw, Dan sa yawng la lai jaw ya taw i, Miwa mung gaw hpa baw byin sai nga yang ya, Miwa mung hpe chyu yawng gaw, Myen hku nga မေတ္တာပို့ taw, မေတ္တာပို့ taw, Miwa mung ni shabra nga na i, yawng le. Rai timung, n kaja ai wa gaw, naw n kaja na nga u ga, matai htang ya na gaw, Karai Kasang rai nga ga ai re. Dai majaw, tinang hpe Miwa wa she n ga, Myen wa she n ga, bungli kaw mung, n kaja wa hpe, Satan gaw dai reaction hpe mung, anhte hpe galoi mung adawt taw ai, jaw sha taw ai, nang gara hku mabyin masa ni hpe mu ai shaloi, nang gara hku matai htang na ngu ai, shi a lusha ni grai mu ai rai timung, tsawra ai nu wa ni, hpang kaw gaw galoi mung chyinghkyi lawm ai i. Dai majaw, dai ni mungga hti ga, Hkristan hpyen ging hpe anhte hpun da ga, dai ni asak hkrung ai shaloi Karai Kasang gaw hkye hkrang la lam lu ngut na ngut sai ngu hte asak hkrung shangun yu ni, anhte hpe asak hte hpring tsup na matu, shani shagu na ten hta, Madu Yesu a kata de hkrung ai ni, Madu Yesu hpe mung kata de hkrung shangun na awng dang ai ni i, Satan a nga sha ni hpe mung koi yen gaw ai nga nkau mi ni grai zen ai le i, sha la na n kawa nga ni ma kalang lang nga ai le, ne, grai zen ai rai timung nga ni gaw, ndai gaw hpang gaw, ndai yung hkyi lawm ai i, anhte ni gaw zen ai nga ni byin ga i, zen ai Satan jaw sha ai nga sha ni hpe anhte ra ai ni hte, anhte hpe agung lau wa ai shaloi, dai gaw anhte n jung madu ga, n hkrat sum madu ga, nga na ngai mungga ndaram ni grai gaw galu sai rai timung, ndaram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu ai, yawng a ntsa hta e Karai Kasang shaman ya u ga.